Nyob zoo cov kwv tij sawv daws na, hnub no muaj ib qho xov xwm kuv yuav tham rau peb sawv daws mloog. Hnub no yog kuv tus laus lawv lub tsev teb kub hnyiab na, nej saib ntawm no, tej no kub tag li lawm. Twb yog peb tuaj tua ntxov na, yog peb tua lig mas tsis paub li, tab sis peb kuj tuaj tua ntxov, tej lub maiv no pob tag li na. Saib, cov no yog nyis los, peb yog cov tua ntag na, tab sis peb kuj tua tsis yeej thiab, ces nws twb kub hnyiab tag, yuav tag ib lub lawm peb thiaj li tua tau na. Twb yog tsis kub lub tsev loj loj pem na, kub lub pem thiab mas tsis paub hais peb laus lawv yuav tsev nyob li cas. Saib na, tej nce tsev no kub hnyiab tag li na. Tej no kub hnyiab zoo li no tsis paub yuav yoom tau tsis tau li lauj. Zoo kawg, peb ntshai tas yuav txhua qhov lawm thiab, tsis li mas tsis paub li. Tej no peb ywg dej huv si, yog saib no peb coob thiab, pab peb tus tuaj tua thiab. Tej txhua qhov tej pob kws no peb ntshai tag li lawm. No hais tias pem Suav teb no mob tus mob corona. Cov txhua qhov uas peb ntshai no peb ntshai tsis yeej peb laim liab vog li no xwb na. Mas lub maiv no ua cas li? Koj tsis pem cov peb mas no ne. Ces ua tsaug rau peb sawv daws pab saib kuv npaj video no thiab, thiab pab peb tus laus.